Mesela şu an direkt benim Mic 3'e gelen sesi dinleyeceğiz. Sesi daha iyi olan bir yer. Yolun böyle açık olduğu yerde yaparız bunu. Mikrofonuma gelen ses böyle. Biraz dinleyelim. Şimdi bir de XY mikrofon var ya, yani Zoom H6'nın mikrofonuna gelen sesi dinleyelim. Bekleyin. Daha açık bir alan bulalım. Kontrollü olmak lazım. Ne olur ne olmaz. Evet, aşağıya döndü gördüğünüz gibi. Titreye titreye aşağıya kadar dönüyor. Evet. Tamam. Şu an yeri güzel. Şimdi araba geçmeseydi. Şimdi bir de aradaki fark için bizim kondenser mikrofonumuz var ya, arkada böyle tüylü böyle. Bir de onu deneyeceğiz. Yani onu da dinleyeceğiz. Onun avantajı, yani dışarıdaki hiçbir sesi değil, sadece baktığı yöndeki sesi alıyor. Böyle bir avantajı var. Şu an onu kontrol edeyim. Şöyle çok yol kötü olunca titreyecek aşağıya dönüyor mikrofon.